얘기사 영원하라 제수 외반탄과게 예반탄과 예기사 사게요 너무걸어무요 제수 예반탄과게 예반탄과에
Samuel chapter number 16. 1 Samuel sehluko 16. Incwadi yokuqala yaSamuel sehluko 16. Ngileni incwadi ngithi mangifunda tona ngibone emandla aNkulunkulu nekwenta kwakhe uNkulunkulu. Ngibone uthando lwakhe uNkulunkulu. Ngibone uNkulunkulu longayi ngekubuka kwemuntu kodwa lo wenta into ngendlela yakhe. Amen. Engako lababhalabo bathi lencwadi ya 1 Samuel isirekhodela impilo yakhe Samuel. Isitshela nje kabanti ngempilo yaSamuel nangelijaji lekugcina lapha kaIsrael kubekwa nekwehliswa kwaSaul. Inkosi lapha Saul makehliswa abekwa phinze noma asehliswa uthola kule ncwadi inkosi yekuqala leyayikhona nekukhetha nekulungiselelwa kwekubekwa kwaDavide who is the greatest king kaIsrael. Amen. So sithola lokho, that's why labanye babhali bazama chaza incwadi ya 1 Samuel, but 1 Samuel is a book of great beginnings. Yes, is a book of great beginnings. Ayibonge inkosi. Manje angifuni ukuthemeleta ngoba isikhathi sami sihambe kakhulu. Kodwa nje ngifuna ukukhuluma namuhla ngekukhunjulwa uNkulunkulu. Amen. Uthi uma ngabe umuntu asakhunjulwe uNkulunkulu kwentekani. Hallelujah. Uma uNkulunkulu umuntu asakukhumbulile. Uma uNkulunkulu umuntu asakukhumbulile. Ngiyacela lofundzako utamfundzela aqale kuverse 1 lapha lesikutholako kule ncwadi ya 1 Samuel. Sithola ngesikhathi la umprofeti Samuel akhishwa ya uNkulunkulu uthi ahambe ayomgqobela loyo inkosi lemkhethile kuthi atoba inkosi yesizwe sema-Israyeli. Uma inkosi noma uma Samuel umprofeti Samuel aya kuyawubeka noma kuyawugqoba loyo lotaba inkosi, lithi iBhayibheli wakhuluma naNkulunkulu waveta kwesaba kwakhe esaba inkosi Saul ukuthi itamthini mayiva kuthi mina sengehlile ngaya endlini kaJese kube ngiyogqoba loyo lotaba inkosi. Waphendula uNkulunkulu wathi hayi lalela yeSamuel, wena hamba nje ufune lizinyane whatever la uNkulunkulu atsho athi uhambe njengemuntu lo yokwenda umhlatshelo. Lokusho ukuthi kwakuyindlela yekuzama kudida inkosi Saul ukuthi inganaki ukuthi utokwendani lapha Samuel. Wahamba ke wathiwa ubobese uyambida naye Jese kuthi naye abe khona ahambe nawe. Kuyalena futhi angeki yedwa ete nemadvodzana akhe.
akatshelwanga Jese ukuthi ngekuta kwakhe Samuel ude kutokwendani. Yingakona isive uma ngabe aqhamuka Samuel kuthiwa sesaba sethuna. Kuthi yini lena lethethwe uletheni lana lato iletha la. Kanti Samuel ude uqoba loyo lotaba ingozi. Nakhona uma ngathi umgoba Samuel uta ngengomvo yekuba ngumuntu. Ngekubuka timvo njengemuntu. Ngekuklala nekugeja timvo njengemuntu. Kodwa abe athunywa uNkulunkulu uma mthuma akamtsheli ukuthi ngubani lona loya kuyomgoba igama lakhe akatshela kodwa uthi uNkulunkulu lo muntu mina sengimkhethile. Ngalamanye amagama kwangathi uthi uNkulunkulu lo muntu lona sengimkhumbulile mina uNkulunkulu ngithema ngihlele ezulwini ngabona asengiyamkhumbula sengehlile ukube nomthatha nimbeke etulu abe inkosi. Hayi siluka bayi damangala mawubuka lapha safunda ukuthi le mvole tothatha itobekwa kuba inkosi kwakuyini emehlweni ebantu naku Israel. Hey, funzele ukuthi uJehova wathi kuSamuel, yes, uyakumkhalela kuze kube nini na? Yeah. Ngokuba ngimlahlile ukuba angabe esaba inkosi phezu kuka-Israyeli. Bazalwane kumbe ngiyakhuluma nganyelanga isikhathi sami phela ngicinisile singilimele. Ngiyakhuluma ngalenyelanga. Kuthi noma ayinkosi kodwa emehlweni kaNkulunkulu. Yeah. Abeka ngasa outside. Salashi. Yes, asana. Gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha. Gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha. Uhambe. Bese uyahamba. Ngiyakuthuma uJese waseBethlehem. Ngiyakuthuma uJese waseBethlehem. Bazalwane aba very short into ngiyayikhatha yonke ngiyenti beyimfishane kakhulu. Yes, asama. Ngokuba ngizibonele inkosi phakathi kwamadodana akhe. Ngokuba ngizibonele inkosi phakathi kwamadodana akhe bese kuthi amajaha lapha abe 7. Yes. Wathi uSamuel asinawo amajaha labandlela. Ngingahamba kanjani uma uSawuli ekuzwa uyakungibulala? Yes. uJehova wathi, hamba nesithokazi uthi. Hamba nesithokazi. Uthi ngize ukuhlabela uJehova. Ngize ukuhlabela uJehova. Yeah. Mbize uJese kuhlabeni. Mbize uJese niyeva msibazalwane. Thiwana Jese akentwe njani? Akabizwe yebo mama. Ngiyakukwazisa ukuthi uyakwenzani. Ngiyakutshela mina wena lokusho ukuthi yonke instruction uyayithatha kimi. Yeah. Yebo sama. Uyakungigcobela lowo engiyakumusho kuwo. Awukosi lo phela sewushito vele yini ongangitsheli kuze ngingabe ngibhayiza mangifika lembili. Uthi nje wena uyawungigcobela loyo lemenze njani? Leyo ngiyawumusho yena. uSamuel wenza lokho akushoyo uJehova. uSamuel wenza lokho akushoyo uJehova. Sitawuva ukuthi ngoba ntambama yebo. Waya eBethlehem. Wafika eBethlehem. Amalunga omuzi amhlangabeza ethuthumela. Never much. Amalunga omuzi kuthiwa eza athuthumela ukuthi abesaba. Yeah. Esaba kubona Samuel athele kafika la. Yebo mama. Athi ukufika kwakho kunokuthula na? Ufika kwakho kunokuthula na? Wathi yebo. Yebo. Kunokuthula. Kunokuthula. Ngize ukuhlabela uJehova zingcweliseni. Yebo ngize ukuhlabela uJehova kuzohlabela uJehova ninezingcweliseni. Nize nami emhlabeni.
nize nami futhi kuphi Emhlabeni. yabona ukuthi yonke le nto yakhona ifihliwe le yebo basa Wabangcwelisa uJese namadodana akhe. wabangcwelisa yebo Wababiza ukuba beze emhlabeni. wababiza kube beze ehlabeni Kwathi sebefikile, wabheka uEliyabe wathi, impela abasenime ngendlela madoda abasenike ngibambise kahle ngoba abakemi kahle ya ngifuna lo ngathi ngaqala lo ngathi usikwakha kwakhe ngifuna kuqala lo ngathi uthe kungathi uyabona lo ubona ukuthi ayimpela ya asenime kanjalo ngamadoda noma asesime like isimanje ngathi sima ema high tech qale ngala qale lo muthe yes yenda njalo ngamadoda yini ungafana ukudala wena kuya la wena ngifisha wena kuya all right bazalwane yeah. naso waqhamuka bani futhi abantu Kwathi sebefikile wabheka uEliyabe wathi, impela ogojiweyo kaJehova. waqhamuka Eliyabe akaqhamuka wangathi Samuel uyamthatha Mpho asarendi ukuthi ufuna atomgoba ngoba uma kambuka ngemehlo akhe uthi hayi khona ngumshangaqele Yeah. wathi uyabona kulolile uyabona shaye ngeluhana ushaye kamnandi ayimfanele ngoye lo ufanele wathi lapho nje asilapho yafika livi lathi hayi akusuye Hey, bonakala akusuye nomubuka leyibona levotha ishaye ithani ivotha yemali inemali imekahle iqabile idla kahle kodwa emehlweni kaJehova akusuye lo is not fit for the job akadlule akusuye lo yeah. waqhamuka futhi wenteka Kepha uJehova wathi kuSamuel, yebo ungabheki isimo sakhe ungabheki isimo sakhe nobude bomzimba nebude wakhe, bomzimba wakhe ngokuba ngimalile. hayi ngokuba mina Jehova ngimalile akusuye ngimkhethile sina madoda Jehova akabuki nje ngathi kodwa yena uneliso lakhe yena ubona la singaboni khona abheke khathe ejuleni kwenhlitiyo akabuki isithombo semuntu akabuki ikhuluma kwemuntu akabuki kwakheka kwemuntu akabuki yonke indlela umuntu langavela ngayo i-outside appearance yakhe akayibuki angaphandle kodwa ubheka ngaphakathi uthi lo muntu vele onguye yini Jesus. amadoda kodwa bakithi sesingamalanjana nje namadoda singamalanjana nje ubuke le jaha aliselihle lihlata kamnanzi ngiyithe ifake thayi igqoke smart shayika thukodake befanele makaqhamuka sithi this is the right one yebo kodwa naye emehlweni kaJehova ngimalila kusuye waphinde waseqhamuka wentando futhi Lokhu uJehova akabukisi komuntu. akabukisi komuntu Umuntu ubheka okusemehlweni. sike impela sadeta tingo labanye abantu sazi impela sakhuluma kahle sababe siyeta tingo letinengi kanti emehlo kaJehova Hayi Nkosi. Hey. yabona Umuntu ubheka okusemehlweni. yes Kepha uJehova uyabona nje mina ngibona lemtshalo ngibona insizwa anibuke igcoke njani awubuke style lesemhlolo shaya style wemamangala mama ukuthi ngothi unayo le job uthi wala South Africa ngothi come to America yini ngothi black American lena uyayibona ngisho impilo letakhe ishaya imalayini lentwe kanjena kanti ubushaya kasha
ngathi ngiyambuta ngale nyanga mfana wathi le uyenta ngayintombi lakadukele athi ngeke manje nomuyathinanga nomuyabona uyabona unithi lokujita uyabona nje nawo wasugqoka kamnanzi uyabona wamesha yahlangana nibala kaba right wajijela intambo vele makaqhamuka this one deserves to be a king Jemehlena Jehova akusuke loyo asambe mama uJese wayesebiza uAbinadaba wapita uAbinadaba indoda ledlisuka Jesus Hambuke umfana wamadoda wakamuka kodwa wathi Jehova wadlulisa phambi kaSamuel wamedlulisa phambi kaSamuel aphethe ipho wathi nalona uJehova Owedlula amkhethayo sifana mendlula akusuwe ungazuthi labantwana basemandisa bathi ungazuthi wake Samuel wathi makathuthela uyalibhekisa phansi uphondo lothi inakuzana ngaphakathi yathi angeke bathi lo lathi emafutha abili athi ngoba kusuke okhethiweyo kwathiwa naye lo yabendlu wendlula yebo mama uJese wayesedlulisa uAshama waqhamuka noAshama akusuka manje umjida ukushaya imadekahle wathi nalona awukathiwa nalona akusuka angimkhethanga yebo uJese wadlulisa ayisikhombisa amadodana adlula isikhombisa ashaya isithipho sakhe wedlula naso anguhlabekeli wedlula naso ashaya mfana lotiminzele wedlula naso umfana mfishane nephumisa wakhe bathiwa hamba soye ukuthi angusi uSamuel wathi kuJese uJehova kawakhethanga nalawo nalawo uJehova kawakhethanga bedlula kosikhombisa ukani kwento njalo ubani bazakusekhona ngokuselela lutho kampetwana uma nje uNkulunkulu asakhumbulile ukulanza kahlonga si ukulanza ehlathini Jesus laseba kungqwabe khona lapho nasebaqedzile ngawe khona abese Jehova uyehla ayaluka ayafika khona athi ngeke sihlale phasana ngefika awusuka madoda bese uyatomuka bese uyabuya awusuka ulandwe esigangeni ulandwe esigangeni makasakhumbulile Jehova awusuka madoda wasebentekana uSamuel wathi kuJese sebephelile abafana na sebephelile nabafana na wathi kusasele omncane kusasele omncane uphila bheka uyalusa izimvu akukho nanda ngoba yikho nento lesingayenta ngayo Nkosi akuna sigaba akuna vele akunani kudzelelekile kahle kona akusiko nekwalapha ngoba nganichazela ngetalwa kwakhe kuthi bebaqabanga ukuthi kuyini lento lena vele yimvo letholakele ngekukhohlakala akukho lapha nje naba lenabo bosibani lemkhuluma kahle ngabo lembathandzako makathi uthi ngiyagijima kanti behlele Jehova akusuye wasuthi uSamuel wathi kuJese thumela umlande awuJesu kwathiwa kuthunyelwe yebo mama ngokuba asikubuya engakafiki lapha kwase uyathunyelwa wathunyelwa kwathiwa gijima Nkosi gijima ugcwele ulandwa umuntu logcwele emakhizana imvo lesebenza ngetinkomo iyanuka inuka tilwane imvo lengenamse imvo lengeke uzuyiqaba nokuyiqaba
Oja lizulu lathi malibuka. Jesus. Lizulu lathi malibuka. Kwathiwa gijima. Kwathiwa kukhona lokukhona. Unqanyana. Akukho kwakhona la. Kodwa ulusekhona. Kubhizi. Udla tilwanyana emaviyo konke kuyagijima behla kunyuka hamba kudlala into kanti kulapho esigangeni. Kwathethe izulu. Kanti kulapho esigangeni izulu liphakathi kuko bafana. Awusuka bagijima bayakulanza base bayakulanza kwathiwa uyabona ukuthi bemile kwathiwa ngeke sihlale phansi ngoba asikwazi ukuhlala phansi ingosi ngabefile. Jesus. Asikwazi ukuhlala kwagijima bayakulanza awukwenta bakisi nabo kuyethe kwesifanyana bathi ukuthi kuyaphi bose kuyagijima bathi masefikile hayi ingosi bathi maqhamuka yasayithini ingosi sefikile anibuke kanani anibuke ama-giants ubani ama-giants Jesus. asenibuke ukuthi yini phambi kwethu anibuke ama-giants anibuke noma ungathi ukuthi avuthile omunye hambe nemfundisi engaqedzi asikolwa hambe nemfundisi grade 12 hambe nemfundisi ngasibanibani hambe wasenkulunkulu lanza lokungekho nekubakho akulanda phansi kunuka imsimbane ibhuti kunuka imini akunani akuquphi akugobi kahle akunasikhathulo akunaandawe akunani uma kudliwa kuthatha lokusele kuyaphiwa kuyepulelwa akusenelwa mpahla kwepulelwa ngaba kuhlanganise kuqhibele wathi uNkulunkulu khona lapha lamlanzalo kaloku lapha ngoba uma sekubheke wahlala lapha kutawubantu bantu angeke khethe balale muntu kodwa nakutawubaba awusukani madoda uNkulunkulu wathatha lokuphansi wahlalisa nemakhosi. Jesus. Uma nje uNkulunkulu afakukhumbulile angemene noma bekavalwa ngayiphi imivalo uma nje uNkulunkulu kebasukuma awusibangele anginankinga ukuthi kuvalwa ngayiphi indlela anginankinga ukuthi kushibile lesiphi step anginankinga ukuthi sebathemba kodwa ngakwazi uNkulunkulu wakukhumbula bayawuhlehla bakhehla bafuna indlela bakutethele ngoba lizulu selikhumbulile ngoba lizulu selibonile ngoba lizulu licabangile ngalo. Jesus. Bayeke abakwathi abathi ukuthi ngibani lo usuyafika uSamuel wathini Jehova wasuyakhuluma Jehova wathi yebo suka umgcobe ngokuba lona nguye bakithi sengifuna ukuthandaza sengiyathandaza mntana uma uNkulunkulu akhumbulile wakhunjulwa nguNkulunkulu angakhuluma nawe mntwana lithi ngenteka tibati taba emasikazi akho lona bantu baqinzetele ngabamnyathela bakushonisa phansi bakungqwa abawuphile wathi nawe nokuqamba wathi ayikho into lesengayo waqhubeka waphila impilo yebuhlungu kodwa nakutshela kuthi noma ngabe bebabeke ngadla engakanani lithi wabo mangabe izulu selisukumile la kuphula wena izulu selisukumile noma ungakhala kangakanani uma Jesu asasukumile labavumile tinyembeki yakho tehla kudla Jesu aphendula akhumbula bayawudededleleni
izulu likhumbula. Ngoba uyakhumbulana Jesu. Uyakhumbulana Jesu. Bekelelana bazalwane. Jesu uyakhumbulana. Nyamathi mina. Uyakhumbula uJesu. Athi basakhumbulile. Basabakhumbule bawukhiphe ethuneni. Bakhiphe bona. Bakuyobule. Babuye nawe. Ngoba Jehova ukhumbulile. Waze ukhumbula Jesu. Ngakhumbula mina. Kodwa ngikhumbula kwami khona lemele kuphinde khona. Kodwa ngakhumbula uJesu. Ukhona thiko litendeka. Mkhulu lo ithi Siyabonga moyo mwema. Siyabonga Alfa. Siyabonga Jehova. Sibonga kukhula kuwe. Ngoba vele Nkosi bekangasikhumbuli aphandle kwakho. Bonga babe kumkhumbula ehlane. Bonga babe kumkhumbula kahlonga sibi. Bonga khumbula. Siyabonga babe bethu. Nani mandla lakho naba bakhona bakho.
Babona abanye baphila impilo labangayithathi. Hayi ngoba vele kufanele. Hayi ngoba bavele ubamlandele kanjani. Kodwa nasitha usathane. Ubavalele. Ubaqinzetele. Uyabahlukumeza. Sengiyathandaza. Siyabonga. Ukukhuphulwa nguwe. Namhlanje. Negama likaJesu. Siyabonga baba wethu lomwele. Thatha umvumo lonke. Lingelokho uNkulunkulu. Liyakufanele. Negama likaJesu. Ibonga khuphula lo mama. Sokhale kakhulu. Sewukilandela kakhulu lo mama. Lo mama Nkosi. Ukhale kakhulu lo mama. Bana ngiyathandaza. Okulokusha. Sewukhale kakhulu Nkosi. Lo baba. Sewukhale kakhulu. Baba ngiyathandaza. Egama likaJesu. Egama likaJesu. Siyabonga kuvulelwa. Uthintele naNkulunkulu. Sangena la kuthiwa kungenwa khona. Saphuma la kuthiwa kuphuma khona. Wena mafula kuvaliwe. Wena Jehova. Omdala uYesu. Sesiyabonga. Egama likaJesu. Thatha indawo empilweni yakho. Lo Nkosi unekugula emtipheni. Sibonga ukukhuphula. Egama likaJesu. Siyabonga baba. Siyabonga. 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 Egama likaJesu. Thatha indawo uNkulunkulu. Singebakho uNkulunkulu wethu. Singebakho Nkosi. Singebakho. Singebakho Nkosi yami. Bonga Nkosi kuvulela loyo. Bonga Nkosi naloyo ukuthi sokuvulela. Bonga Nkosi nalona somkhumbulile Nkosi. Nalona Nkosi somkhumbulile. Baba siyabonga. Ngegama likaJesu. Sibonga kunjuba. Ontwele siyakuhlalela. Baba siyakuhlalela. Ngegama likaJesu. Siyabonga Ontwele. Sibonga kukhumbula abantu bethu uNkulunkulu. Sibonga kukhumbula abatali bethu. Siyathandaza Nkosi. Ngegama likaJesu. Father, we thank you in Jesus' name. Shayile Nkulunkulu. Amen.